Dito LA28 Olympics schedules na iruwaran ka ng mga idol. Intiman, dito balitang sports. IFM News. Sports. Pagdaanan ni organizer si 2028 Los Angeles Olympics iti detalyado nga daily schedules iti makuna nga biggest Olympics in history. Umababot iti 10 ket maysa aribo duagasot nga atleta iti makipagpaset iti 50 ket maysa nga sports maangay iti 40 ket siyam nga venues. Maangay iti opening ceremony iton Hulyo 14 kinaglipas iton Hulyo 30. Ti 2028 Summer Olympics ti munagon daway ngad ado iti atleta nga babae kumpara kadagiti lalaki. Iti munangal daw pailaing iti kompetisyon maangayan ti women's triathlon apakaibilangan iti 100 meters women's triathlon. Sagon kan LA28 Chief of Sports Shanna Ferguson nga iti munangal daw pailaing iti kompetisyon ket maamuanen iti kapaspasan nga babae iti sangalubungan. Manamnamang agsublimaten iti ayayam nga baseball ken softball iti LA28 Olympics anaudi anay-ayam iti Tokyo 2020. Agsublima ti ayayam nga cricket kalpasan iti sangagasot 20 ket 8 atawen anaudi anay-ayam iti Paris 1900s. Para iti IFM Sports dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News.